Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad ken-rǧuɣ ciṭuḥ ad d-tkecmem akk, ad d-tawḍem. Donc, azul fell-awen. Rrḥem d aberkan. Nike. Voilà, ad ken-rǧuɣ ad d-tkecmem irkelli. Ad nerǧu ciṭuḥ. Ad awḍent akk les notifications ar ugaden akk i ɣ-d-ittabaɛen. Bac akken ad nehder akk cwiya ɣef le vote ara yilin le 12 juin di tmurt taqbaylit beaucoup plus. Donc, ma ulac uɣilif. Ad nwali, tkumasin waqila ad d-keččmen. Donc, ugad ad d-ikeččmen, partajit, axaṭer nekkini aṭas aya ur xdimeɣ ara sur YouTube. Sur YouTube, je préfère d'ailleurs sur YouTube que ad xedmeɣ di la page, puisque sur YouTube, d ayen ara yeqqimen, d ayen ara yeqqimen di lebda, akken qqaren. Et sur YouTube, ama d l'image, ama d ṣṣut, ama d asinyali, je préfère ad xedmeɣ akka sur YouTube. Donc, ad ken-rǧuɣ ciṭuḥ ad d-tkecmem. Ulamma xas meḥsub ulac aṭas n medden. Lameɛna, bɣiɣ ad syiɣ dɣa, ad syiɣ YouTube, ad syiɣ YouTube. Alors, bienvenue dans le chat en direct. Kulli ur ẓriɣ ara nekkini, je vais pas toucher, ssineɣ ara xaṭer ur ẓriɣ ara amek. Donc, azul fell-awen. Azul d aḥmayan akulli, azul a Leqbayel, azul ay iḥbiben. Voilà, donc nezmer ad nkumaṣi waqila. Azul d aḥmayan, atan, ass-agi nebɣa ad nexdem live di YouTube. Donc, je préfère akka axir nwulef ad nxeddem di YouTube, c'est plus sécurisé et c'est plus tranquille diɣen takit. Les abonnés kan ara d-ikeččmen. Ur ttilin ara akk yimcac nniḍen. Voilà, azul fell-awen. Donc, bɣiɣ ad hedreɣ ɣef le vote ara yilin le 12 juin. Ur ẓriɣ ara amek ara neqbel, neɣ amek i qeblen quelques candidats. Bedden-d, sbanen-d udmawen-nsen, ɛelqen les photos-nsen deg iberdan, neɣ un peu partout en Kabylie, alors que ẓran belli c'est le pouvoir de 62 qui est en place à ce jour. Ẓran belli d Weǧda, d arraw n Weǧda, d tarbaɛt n Weǧda i iḥekmen ar ass-a. Tagi d yiwet. Ur ẓran akk belli adabu amesbaṭli, il n'a rien fait pour la Kabylie, ay atmaten. Ulac d acu yexdem i tmurt taqbaylit. Bac akken ass-agi ad qeblen kra n werbaɛ ad d-bedden, neɣ ad seknen udmawen-nsen, ɣef 4 duru, ɣef 30 millions neɣ 40 millions, alors que ddeɛwessu n tmurt taqbaylit qerriḥet mliḥ. L'exemple atan fkan-t-id imezwura. Drus i yettaɣ iṣurdiyen Ḥmed Uyeḥya, drus i yettaɣ iṣurdiyen Ɛli Ḥeddad, drus i yettaɣ Xalida Mesɛud iṣurdiyen, drus i yettaɣ Ɛmara Ben Yunes. Mais anwa ten-yeččan ass-agi? Yečča-ten lḥebs. Ass-agi, s tquftin ar uparlwar, annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Tagi d yiwet. Tis snat, adabu amesbaṭli, ɣef wayeg ara tvuṭiḍ. Adabu amesbaṭli, ɣef wayeg ara tvuṭiḍ. D acu i k-d-yewwi? Yewwi-yak-d tamezwarut akk. i yeɛzizen di ddunit ad tili di tmura irefden iman-nsent, c'est la clochardisation de l'école. Donc l'école algérienne clochardise-it beaucoup plus tamurt taqbaylit. Les programmes scolaires d la faillite, ay atmaten, d abaxix, akken yeqqar Kamal Abcic. Surtout mi ara s-ternuḍ taɛerbubt, wa s-ternuḍ ṭṭerbiya lislamiyya. Awet-as ad tekker a ɛemmi Mḥend. Anda ara yelḥu weɣyul tura? Ad s-yeɛreq. Ad teɛqel Faḍma argaz-is. C'est incroyable. Tamurt taqbaylit, d acu nerbeḥ deg-s? Depuis 62, la construction des brigades de gendarmerie, l'effectif de plus en plus yettimɣur iǧadarmiyen, l'effectif de plus en plus yettimɣur ipuliḥen, la construction des commissariats, la construction des tribunaux, la construction n leḥbus. Ha-t-an le projet, rnu-yas les casernes militaires, llant lluzinat, setten aɣrum warraw igujilen. I lweqt-nni, la plupart imawlan-nsen mmuten akk i lgirra. Ikker-d netta meskin, ixeddem, wa ixeddem i lluzin, Umecras, attan tuɣal d lkazirna, wa ixeddem la formation di Friḥa, l'agriculture, attan tuɣal d lkazirna. Les casernes de gendarmerie partout, les barrages partout. Ɛni d lewḥuc nekni? D lɛibad ay atmaten. Akkagi u yerna ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen, uqmen-d iqumam-nsen ad d-bedden d idipititen. Wellah ar tuɣalem am iẓẓan n ulemsir. Sired neɣ qqim, yettraḥ, yettraḥ. Neɣ am uberriḍ n ulemsir i tuɣalem. Ur terwim ara. Ur terwim ara lbaṭel, teṭṭamaɛem iṣurdiyen. Ur terwim ara lmizirya n warraw n warraw-nwen azekka. Ur terwim ara taɛerbubt, mazal ad ten-tettabaɛem. Acu nerbeḥ di tmurt taqbaylit? Un climat de peur. Un climat de peur. La preuve atan tettwalim. Tesɛam akk leḥyuḍ. Deg umkan ukermus-nni lɛali. Deg umkan n ẓẓerb n uɣanim. Xedmem akk leḥyuḍ n 3 mètres. Akken ur teslikem ara. Akken i tettagadem, tettergigim. D acu trebḥem i tmurt taqbaylit? D acu wen-d-wwin iɛerbuben? Takerḍa, rregmat, aṭeyyaḥ. La désorganisation totale. Wellah ar am lmal-nni mehmel. Ulac ameksa. Ulac même les limites. Dhem kan. Depuis que le pouvoir est en place, ẓram akk ay atmaten d acu yellan. Surtout, surtout, la construction des mosquées. Lebni n leǧwameɛ, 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 leǧwameɛ. Ar ass-a n wussan aqbayli ur ixemmem ara ad ixezzer akkagi, ad s-yini, bah, tura, d acu i yesɛa akk tura wihin? Deg wasmi d-luleɣ yella. Deg wasmi yella baba yella. Yemmut baba mazal lǧameɛ-nni. D acu yerbeḥ deg-s baba? D acu ara rebḥeɣ deg-s nekk? Arǧu. Yerra-yi d aɛdaw d baba. Yerra-yi d aɛdaw d yemma. Ha-t-an d acu rebḥeɣ i lebniwat n leǧwameɛ. Même le paysage de la Kabylie sxeṣren-t. Ad sɛedda tafat. Mi ara truḥeḍ ɣer la région akk n Cɛufa, neɣ la Ṣṣumam anda ulac leǧwameɛ, neɣ lǧiha n akk Tala n Ẓawc ad twaliḍ, ad tḍemɛeḍ, neɣ lǧiha n Lhemri, Ṭamḍa, akk anda yella wakal n ulac leǧwameɛ, ad s-teqqareḍ wi, d tagi d la Kabylie. Mi akken ay yezzak uqerruy-ik, ad tafeḍ sxeṣren-ak, sxeṣren-ak-d, ṭṭeyḥen-ak-d s yiwen, sin, tlata, rebɛa, 15 leǧwameɛ, kul 50 lmitrat. Il est temps que les Kabyles se réveillent. Oui, les Kabyles ne sont pas des terroristes. Les Kabyles d lɛibad yesɛan ul, d lɛibad jamais nɣan abɛaḍ. Kunwi d ṣṣeḥ, ulac wi teǧǧam. Kunwi d ṣṣeḥ, l'État algérien est terroriste. Ulac wi teǧǧa. Init-iyi-d ma yella wass i teslam aqbayli inɣa aɛerbub. Ar ass-a n wussan, depuis 62, jamais sliɣ aqbayli inɣa aɛrab. Aɛrab inɣa aqbayli. Aɛrab yuker aqbayli. Aɛrab irkeḍ aqbayli. Aɛrab izla aqbayli. Aɛrab isseɣli-d aqbayli i le plafond. Aɛrab yuker. Aɛrab, voilà, mais aqbayli, ay atmaten, bon, bien sûr, llan wid iḥefḍen. Pusin-ten ad ḥefḍen. D tin i yessawḍen ar zéro kabyle, zéro kabyle-agi, mačči d tameslayt kan. Même lɛadat, les coutumes, les traditions, ufgent akk, ruḥent akk. Ɛeddant deg uɣerbal. Deg uɣerbal-nni n ṛṛmel, s wasif n ṛṛmel. Donc, sɛiɣ xemǧan meqqrit. Ḍegger akkin. Umbeɛd, ad nkemmel ciṭuḥ. Init-iyi-d anda tesɛam lluzinat di tmurt taqbaylit. Pourtant meqqret, ha? Tamurt taqbaylit teɣleb Tunes. Anda llant lluzinat? Ulac. Ilemẓiyen-agi d arraw-nwen, d arraw-nneɣ. Ɣran, fehmen. Ttaṭṭafen leḥyuḍ. 50, 60 sna ur yezwiǧ ara. Yecbeḥ wannect-agi? Ad tbuṭiḍ deg udabu am wagi? Lukan llant lluzinat. Cfiɣ yiwen lweqt akkenni, asmi uqbel ad ffɣen akk Iṛumyen, Sonatiba, Sonatro, SNC, Sonacom, des petites entreprises, Ecobaf, Ecobam, sidi, CRM, tella lxedma. Ruḥ kan xdem. Asmi ffɣen akk Iṛumyen dayen, ggran-d iɛerbuben, kulci yenza au dinar symbolique. Aucune usine ur teqqim ara di tmurt taqbaylit. Nesɛa Sonelec, l'ENIEM, atan ad ttḥuccun isebbaḍen. Ad ttḥuccun s umger, ciṭuḥ, ciṭuḥ, alamma truḥ. Dissoute, faillite. Ur bɣin ara tamurt taqbaylit ad xedmen lluzinat bac ad teffɣem i lmizirya. Init-iyi-d a ddin n Ṛebbi ad tbuṭiḍ ɣef udabu. Yella wass i tesɛiḍ trisiti di ccetwa, ad teqqimeḍ tranquillement ad tferǧeḍ lfilm, wa tekkes trisiti, wa tekkes trisiti, wa tekkes trisiti. Bon, maɛlic. Mi d-yewweḍ unebdu, lɛar yeḥma lḥal, ad tekkes trisiti. Ah oui, ula lḥamu tekkes trisiti. I ccetwa meqqar ad s-nini d aḍu, d ageffur, iɣli upuṭu. I unebdu, awa yeḥma lḥal, yeṭṭerḍeq uṭransfu-nni dayen. Tekkes trisiti. Ah, d'accord. Ah, d azɣal, ah. Lɛar d azɣal. I waman tesɛam? Leɛma llan, yeqqur wasif. Aw, yeqqur wasif diɣen. Ulac aman. I les robinets llan, les robinets llan. Ah, ṣafi d iɣsiwen ḍeggren. Xemmen-awen les robinets. Ah, wwin-awen-d les plombiers, les plombiers, xemmen-awen les robinets, a sidi, aman ulac. Ṣafi d iɣsiwen ḍeggren, ih. Ah, wigi ḥercen wigi. D iɣsiwen ḍeggren. Amek ṛubini yella aman ulac? Aql-i 2014 i d-wwḍeɣ ɣer Fransa, ar ass-a n wussan, Jamais tekkes trisiti, jamais xuṣṣen waman. Ɛaceɣ dans des petits villages, dans des villes, dans des bâtiments, ulac anda, lxedma, lluzinat, ddin n Ṛebbi, les bureaux anda xedmeɣ, ulac, jamais sliɣ awal-agi tekkes trisiti. Ḥaca ma tella une tempête, yewwi wasif ipuṭuyen, ayennat, dinna yerna, ya Ṛebbi, 24 heures kullec ad yuɣal s amkan-is. Kuni depuis 62 ɣlin ipuṭuyen n trisiti. Depuis 62 ulac aman. Axir asmi ulac les robinets. Nettruḥ ar wasif, ar yeɣzer, nettagem-d. Llan wid yesɛun lebyur akka i taddart, yettak-it i kra twaculin, ttagmen-d dinna, yerna jamais fukken waman. Cfiɣ deg wasif nxeddem tiɛwinin, mi d-newweḍ s axxam, ibidunen n waman, err-iten ar sufella, ayennat, ggenyen. Ceɛl-as times ad ḥmun, ad truḥ ad tcucfeḍ daxel n tbaṣanin. Tura ad tkecmeḍ la douche, a sidi, acu n ṛubini, hay, hay. Da mi txedmeḍ akka, ad tafeḍ ulac. Ulac ɛni aman, ulac. Kksen, kksen, acḥal aya? Ala, waḥed 10 yyam. Ha oui, 10 yyam, drus 10 yyam. Aya ddin n Ṛebbi, ṣafi tettraḥeḍ am uqelwac, 10 yyam bla aman, yerna teqqareḍ, yerna tesɛiḍ ṛubini am wagi. A yemma, a yemma, a yemma. Alors, i wacu ara votiɣ? Mi d-iwweḍ unebdu, d acu wen-xeddmen? Anwa ken-yesserɣayen? Anwa ur yesserɣayen amadaɣ a tmurt taqbaylit? Anwa t-yesserɣayen? D ddewla i t-yesserɣayen. Bien sûr, s ufus n les kabichos, s ufus n wigi akka i d-yettbeddayen ar lvuṭ. Ttxelliṣen-ten s wigi, d wigi, c'est des criminels. Win ara d-ibedden ar lvuṭ, c'est un criminel, c'est un assassin. Mačči d argaz, mačči d mmi-s n tfamilt. Win ara ivuṭin, mačči d argaz, mačči d mmi-s n tfamilt. C'est des criminels, vous êtes des assassins. Wa ttawim ddeɛwessu n teqbaylit. Wa ttawim ddeɛwessu n warraw-nwen, wa ttawim ddeɛwessu n teḥdayin iburen, qqiment akken ur zwiǧent ara acḥal aya. Ad tawim ddeɛwessu n tyemmatin yessufrin, i d-yesɛan dderya, ad twalint tessufrint msakit. Yemma-s tessufri, tesɛa-t-id ar lqaɛa, ad teɛweq amek ara s-texdem. Ad teɛweq amek ara s-texdem. Ssawḍent i yemmatin armi ffɣent i yiberdan bac ad seččent arraw-nsent. Ḍrant-d, ḍrant wa d-ḍerru i tmurt taqbaylit. Ayɣer? Ulac d acu nesɛa i tmurt taqbaylit. Les tribunaux n waɛraben, les juges n waɛraben, les commissariats n waɛraben, les brigades gendarmerie n waɛraben, les militaires d aɛraben. Hana wid isetten i tmurt taqbaylit, ḥaca wid i yesɛan lullu. Kul ulac acu nesɛa. Ula deg wasif ma tewwiḍ lmesḥa ad tɛemreḍ ciṭuḥ ad d-tḥelliḍ ameṣruf, ad d-iẓdem waɛrab ad k-yagi. Deg wasif ad k-yagi, ulac aman. Meqqar d ṛṛmel. Rnu-yas la poubelle. Ad ttraǧun tura, ttraǧun tamurt taqbaylit ad terwu, aman ulac, donc la poubelle, donc tezdeg ulac, ad d-uɣalent les maladies-nni n zik, la lèpre, la tuberculose, ur ẓriɣ d acu ara yeḍrun i tmurt taqbaylit. Ayɣer? Les ordures-agi mačči d la faute uceɛbiw. Et c'est normal ad yečč. Ama yečča tabaṭaṭa, ad tas-yesseqcer, ur itett ara icelman-nni. Ilaq ad ten-iḍegger. Ma yečča tabwaṭ n serdin, ur itett ara tabwaṭ-nni, ilaq ad tt-iḍegger. Wagi akk d ccɣal n ddewla. Ce qu'on appelle la déchetterie, neɣ la recyclerie. Anda xeddmen le recyclage. Wigi akk-lli d la faute n ddewla. Wigi ilaq ad tbedd fell-asen ddewla. Donc, je dirais, c'est malheureux, un candidat kabyle ara yeṭṭfen afus, neɣ ara iɛawnen s tayet adabu amesbaṭli, buddeɣ-as iɛessasen n tmurt taqbaylit. Buddeɣ-as-ten deg wul-iw. Buddeɣ-as iɛessasen n tmurt taqbaylit. Wellah ma teffɣeḍ di ddunit alamma txellṣeḍ. A ccmayt. Ur ttsetḥim, ur ttneḥcam. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunu fell-awen akk kunwi i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, dorénavant, les lives-inu ad ten-xeddmeɣ dagi, di YouTube. Mreḥba yes-wen ay atmaten. C'est gratuit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.